Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi ba Buletin UKAS Iban edisi ngalih hari 24 November 2021. Batang berita. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg merambu projek ngemanahka Mengeri Bintulu renggat 1 di Jepak dikumbai Jepak Jaya. Ku iya, baka Kuching bisi Petra Jaya, lalu ba Bintulu mega bisi Jepak Jaya nyerumba pengingat Kampung Jepak ke udah mansang baka Petra Jaya. Saya berangan-angan kalau lihat di seberang ya, kawasan tu bangun dengan begitu cantik. Dengan infrastrukturnya tersusun dan akhirnya bangunannya boleh tahanlah dengan keadaan yang begitu menarik sekali di kawasan tu. Jadi sebab ialah tadi saya madah dengan Doktor Rundi, sebenarnya bukan kita nak memulakan bandar baru. Situ disebut sempena pelancaran projek pembangunan semula bandar Bintulu. Bandar Bintulu dah membangun sebenarnya, napa nak dipolah lagi? Jadi saya nak cadang, kalau orang situ bersetuju, kita bangunkan kawasan tu bernama Jepak Jaya. Iya bejaku munyi nya maya bejadika projek ngemanahka Mengeri Bintulu renggat 1 di Jepak, Kuala Tatau Bintulu kemari. Nangkan ke nya Kepala Menteri madahka rumah di Kemuyang Sibu enggau Darul Hana di Sungai Bedaun Santubong sebagi ari polisi pengawa berumah ke baru dikena nyaup rakyat meli rumah. Ku iya, polisi tu mega deka diatur di Bintulu dikena ngemansangka Kampung Jepak. Apa yang kita buat, jalannya besar macam gated community. Kita timbuk tanahnya, kita berikan utilitinya atau karan dengan air, kita beri paritnya, dan kos timbuk, utiliti, parit, karan, apa yang ada tanggung oleh GPS. Kepala Menteri mega madah rega rumah nengah polisi nya dalam kandang 100 ribu ringgit ngagai 160 ribu ringgit. Kelimpah ari nya, iya madahka inisiatif Perintah Sarawak tu deka nyaup rakyat enggau deposit rumah sepenyampau 10 ribu ringgit baka ti udah dipadahka iya ba bajet 2022. Jadi kita ada dasar baru bahawa kalau nak membeli rumah nilai kurang pada 300 ribu, 10 ribu deposit dibayar oleh kerajaan untuk si pemohon. Ini adalah dasar kita untuk membantu. Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Zohari nambah ke jaku iya, ku iya, projek ngemanahka Mengeri Bintulu renggat 1 nya mega bisi kaul enggau projek ngaga jematan Kemena. Iya madah jematan tu ukai semina dikena ngemuntang ke jalai Kampung Jepak enggau Bintulu, tang mega ngemuntang ke jalai ngelawak palan penerebai bilun Bintulu. Dan kita tahu bahawa apabila kita bangun tu, kita berkehendakkan kawasan yang baru, perumahan, kedai, semuanya di kawasan tu. Kalau ada kedai, sik lengkap. Maka kita bangunlah kawasan di seberang sungai itu termasuk Kampung Jepak. Kita bertambah penduduk dan kita mau harga rumah jangan melambung. Ujung-ujung wang sik dapat beli. Kerana niat kita ialah nak nolong orang supaya dapat rumah. Pia mega ku iya, iya udah minta ari Opis Land Survey nyediaka 7,000 lot dikena nentu ke projeknya digaga. Dan dalam perancangan tu, saya telah mengarahkan Jabatan Tanah dan Ukur untuk menyediakan lot sebanyak 7,000 lot di kawasan itu. Dan 7,000 tu akan kita bangun mengikut fasa. Ni dapat 7,000 sekaligus nak. Tapi kita sediakan 7,000 lot. Satu lotnya 12 poin. Dan kita bangunlah rumah mampu milik. untuk rakyat di Bintulu. Kepala Menteri nambah ke jaku iya dikena nentuka Kampung Kemena tu nyadi sebuah mengeri, begunan perintah mega deka digaga di Kampung Jepak alai Opis Residen Sitak Bintulu diatu benung digaga ba dia. Pertama yang kita buat masih marik Tun Rahman molah di kawasan Metang Petra Jaya, apa dipolahnya dolo? Ialah bangunan Tunku Abdul Rahman, sekretariat opis kita. Bangunlah bangunan pejabat Ketua Menteri. Pakai kita muka Petra Jaya terus membangun. Atas ialah kita muka jua situ dengan mengalih jabatan residen dari seberang ke Kampung Jepak tu menjadi pembukaan permulaannya. Agi ba berita bekaul, projek ngemanahka Mengeri Bintulu sebagi ari juluk ati Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Menteri ba Opis Kepala Menteri Integriti enggau Ombudsman, Datuk Talib Zulpilip ke mega Chairman Opis Pemansang Bintulu BDA madah, projek pemansang tu seririh enggau langgur nyungkakka tikas pengidup rakyat. Pembangunan di kawasan baru ini akan mengubah lanskap kawasan ini menjadi penempatan yang dilengkapi dengan kemudahan-kemudahan awam yang baik dan tersusun. Datuk Talib ke mega ex-Adun Jepak mega madah projek tu deka nyadi genturung pendiau disikap enggau perengka guna ke engkeman. Kita di Bintulu telah melihat skim pembesaran Kampung Jepak umpamanya telah berjaya menampung sedikit sebanyak keperluan penduduk Kampung Jepak. Akan tetapi Yang Amat Berhormat, lebih banyak lagi diperlukan. Demikian juga skim Kampung Assyakirin yang menampung keperluan kampung-kampung tradisi seperti Kampung Sinong, Kampung Masjid, Kampung Datuk, Kampung Sebezau. Dan termasuk penduduk daripada Kampung Jepak. Agi ba berita di Bintulu, Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madahka Sarawak terus mansang enggau mayuh bengkah projek pemansang taja bisi jaku petenah ngubai Sarawak deka bankrupt dalam kandang 3 taun. Jadi ada juga orang setengah mengatakan kita berbelanja besar negeri Sarawak, berpuluh-puluh bilion. Jadi ada yang juga melecehkan kita. Medak kita ke ngena duitnya mayuh, kita itu bengkerap dalam masa 3 tahun. 10, 10, 10 bilion, 30 bilion, out bengkerap. Tapi sampai hari ini sudah 3 tahun, 4 tahun. Kepala Menteri itu jadi Kepala Menteri kita, jalai makin mayuh, jambatan makin mayuh, projek makin mayuh. Ia berjaku bunyinya bak pengerami makan malam enggau rakyat di Hotel Park City Everly Bintulu kemari. Datuk Seri Doktor Stephen madahka Kepala Menteri berani ngerintai ke penyampau agi belanja ke besai dikena nyaup rakyat. Pada masa saya mengambil alih Kementerian Utility, air banyak masalah, kita pun tidak dapat aset ataupun maintenance dan sebagainya. Banyak masalah air, terutama di kawasan-kawasan coastal. Dan juga api belum siap dan sebagainya. Walaupun ada bantuan daripada kerajaan pusat. Saya sendiri menghadapi masalah pressure yang cukup. Sehingga Yang Amat Berhormat terpaksa membantu saya pergi ke kawasan Kabong, ke kawasan pusat dan sebagainya. Pada ketika itu, masalah air yang cukup menekankan adalah dipanggil stress area. Jadi Yang Amat Berhormat kata, okey, saya memberi lebih 4 bilion untuk air. Kita selesaikan masalah air. 2.37 bilion untuk api. Berita nangkan ketu. Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg Madah. Perintah Sarawak benung cakah nentu ke Sarawak jadi negeri mansang manggai tahun 2030. Nya alai ko ia Bintulu megak patut dikemansang ke enggau cara baru dengan ekonomi digital. Pertamanya, ekonomi kita berdasarkan kepada cara baru. Di saya sebutkan ekonomi digital. Kena semua kini tu pakai handphone. Kadang-kadang kita bangun tidur, telefon dicari dulu. Belum minum, telefon dulu. Nah, nah. Udah ya nangga WhatsApp. Ya dulu. Kadang-kadang bini lupa dulu. Hidup baru. Dan kedayalah hidup kita kini tu cara baru semua. Ia berjaku menyinya bak pengerami makai malam ngau rakyat di Hotel Park City Everly Bintulu kemari. Kepala Menteri nambah kejaku ia ekonomi digital mai besai reti maya pandemik COVID-19 enggau atur mindah betagang PKP. Waktu kami conference ah, di BCCK, wang nanya apa kerja Bang Jo tu? Nak mula ekonomi digital, air paip belum ada di kampung. Banyak wang anak saya kena ya. Sabar aja lah. Kerana saya tahu masa depan kena tu hidupnya. Datang COVID-19, kita si boleh keluar di rumah, takut jangkit, orang start modal Grab pakai telefon. Apabila minta makan hantar ke rumah, baru tahu baik Bang Jo mula digital. Mudak lapar kita si makan. Berita di Sepauh. Sapiat Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Ugambas sudah datai ke Sepauh kemari ngulu aum perkara bekaul enggau penatai Kepala Menteri Sarawak Dato' Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg ngagai pelilih Miet Sepauh kena 30 November tu. Penatai Kepala Menteri ke Sepauh ngembuan tuju berjalan ke pengawak ia ngagai Balai Mensia Mayu Sepauh kelimpah berjadi ke pengawak nasihat tanah Palan Penerbai Biluan Bebuling Sepauh. Udahnya Dato' Amar Douglas ngabas tambah projek Palan Penerbai Bilun Bebuling Sepauh. Kita ngalih ngagai report nintiang hari COVID-19. Sarawak kemari ngerikut 239 kes baru COVID-19 oleh penyampau dia tu manggai ngagai 249,722 kes. Komiti Pengatur Penulisan Negeri Sarawak JPBNS dengan penerang media madah ke kes ditemunya di bak 19 pilihan menua bakal di ayan ketuk. JPBN Sarawak megak madah dua kes pemati dirikut kenyadi bak lelaki berumur 77 tahun enggau 68 tahun di Sibu. Kelimparinya Polis Diraja Malaysia PDRM Sarawak udah ngemansut ke 16 kompaun alai 14 notis dipansut ke ketegal nadai berkenak ke Mai Sejahtera tau ke ngeregister diri tamak ke kedai lalu dua notis ketegal nadai ngenak sengkabung hidung enggau mulut. Nakak tu dulu edisi ngali hari bergulai dengan aku Gabriel Romi ngau bala kru Belitin. Berita ke sile agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkau buat portal ukas.sarawak.gov.my. Tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.